Kisah batuk yang sebabkan ribuan orang meninggal. Napoleon Bonaparte pernah membantai sebanyak 1.200 tawanan Turki karena kesalahpahaman. Kala itu tahun 1799, Napoleon melakukan pertempuran di Timur Tengah dan berhasil merebut wilayah Java. Setelah kemenangan itu, seorang perwira menghadap Napoleon dan menanyakan kebijakan sang kaisar terhadap 1.200 tawanan Turki yang tertangkap. Napoleon berniat untuk melepaskan para tawanan itu. Namun kebetulan pemimpin tertinggi Prancis itu sedang menderita flu berat, sehingga seringkali terbatuk-batuk. Lantaran kesal, Napoleon pun mengumpat dengan kata "massacre tu", yang artinya batuk sialan. Namun, karena kalimat itu diiringi suara batuk, sang perwira mengira mendengar perintah "massacre tous", yang bermakna bunuh semua. Akibat kesalahpahaman itu, sang perwira langsung bergegas memerintahkan pasukannya membantai ribuan tawanan Turki itu.